Oke, selamat datang di channel Ransut. Kali ini kita akan bahas mic sejuta umat. Mic yang bisa dipakai oleh podcaster atau youtuber sebagai alat menunjang audio, yaitu mic kondenser Taver BM800. Tetapi sebelum kita membahasnya lebih lanjut, bagi teman-teman yang baru datang ke channel ini, bisa klik dulu tombol subscribe di bawah agar bisa mengikuti info-info seputar gadget, teknologi, dan tips-tips software yang mungkin berguna bagi teman-teman sekalian. Terima kasih. Baik lagi ke pembahasannya. Di depan saya sudah ada mic BM800. Mic ini adalah sebuah mic kondenser murah keluaran dari Taver. Di toko online, mic ini dijual dari rentang harga 80.000 hingga harga 150 ribuan. Saya sendiri membeli ini dari salah satu toko online ya, dengan harga 80 ribuan saja. Tapi apakah dengan harga yang murah berarti mic ini tidak bagus? Oke, kita akan membahasnya lebih lanjut di sini. Oke, saat kita membelinya, kita akan mendapat beberapa perlengkapan. Yang pertama tentu saja mic-nya. Mic ini bertipe cardioid, yaitu mic yang hanya bisa menangkap suara di depan. Lalu mic ini juga berupa mic condenser, jadi membutuhkan daya untuk menggunakannya. Di kertas penunjuknya juga disarankan untuk menambahkan daya dengan menggunakan phantom power 48 volt. Tapi dalam video kali ini saya tidak akan menggunakan phantom power. Saya akan langsung colok mic ini langsung ke laptop untuk mendengarkan suara asli mic ini tanpa diedit. Kemudian dari segi materialnya, ketika saya pertama kali pegang mic ini, yang saya pikir pertama adalah mic ini berat. Asli ya, saya pikir tuh mic seharga 80 ribuan itu bakal berbahan plastik semua dan bakal enteng banget gitu. Ternyata dugaan saya salah. Mic ini cukup berat dan berisi. Bahannya juga terbuat dari aluminium, jadi untuk mic kondenser seharga 80 ribuan, saya bisa bilang build quality-nya sudah bagus. Oke, selain itu kita juga mendapatkan kabel XLR to jack 3,5 mm berukuran panjang 1,5 meter. Kita juga mendapatkan sebuah windshield dan sebuah super mount yang membantu menahan mic ini dari guncangan agar tidak menimbulkan suara dengung saat mic ini kita pindah-pindahkan. Oke, selanjutnya kita akan membahas tentang kualitas suara dari mic BM800. Baik, ini adalah suara mic BM800 tanpa diedit dan langsung colok ke laptop. Cek 123, cek 123, cek 123, cek 123. Oke, ini adalah suara mic BM800 langsung colok ke laptop tanpa phantom power. Cek 123, cek 123, cek 123. Oke, tadi adalah suara rekaman asli dari mic BM800 tanpa edit dan lain-lain. Untuk informasi aja, suara yang kalian dengar dari tadi, dari awal video sampai sekarang ini juga menggunakan mic BM800 tanpa phantom power, hanya saya tambahin gain sama sedikit menggunakan efek denoiser agar mengurangi noise sedikit dari mic ini. Dan kesimpulannya untuk mic BM800 sendiri, untuk harga 80.000, mic ini sudah cukup bagus ya, digunakan untuk youtuber pemula atau seorang konten kreator yang ingin mencoba mencari sebuah mic yang terjangkau tapi menghasilkan suara yang bagus. Saya cukup merekomendasikan mic ini bagi teman-teman yang ingin mencoba menjadi konten kreator pemula. Oke, sekian review dari saya. Jangan lupa like dan subscribe. Kalau nggak suka, dislike aja. Oke, see you next video.